Mbitagwa Christine Wanjeru na mwonaniria wetu wa mathithio utuku umunthi ni Purity Richard. Tukiambiriria, nyuma ya nkucanio ya nkuruki ya mieri 6 gatagati ka gavana wa Meru Kawira Mwangaza na bunge ya kaunti ino, riu nkucanio ino nicionekanyite gukinya mwisho nyuma ya gavana uyu kugwatwa ugeni na ikeno inene bungeni ino. Nkethi, nkumbatano na nkinyagia kuthekania cionekana untu ni kionaniria gikinene kia mwisho wa rumena. Ngwataniro ino yonekanite ntuku inini nyuma ya MCA mamwe gukinya obicini ya gavana na kwonekana guceria ngwataniro nawe. Makiaria nyuma ya mucemanio uria uratongoretue ni mubunge wa antu a Kakarambu Kairemia, nimetikaniritie ati milioni 10 iria iri kiri mathabu ma thirikari ikambiriria kuruta wira maturani na ma MCA makethirwa na uuge kiri mirandi iria ikaruthwa na nkinyagia unenkaniri wa basari. Muthuri Muriuki naumbite kwithirwa akionera ngwataniro ino na atutumira riboti ino. Ni rwimbo rwa ruringi muthenya wa narua, nyuma ya County Assembly ya Meru amwe na ngavana wa Meru kwithwa bagwatanirite. Untu buu bukinyanirite nyuma ya gukinya mucii munene, obicini cia munini wa mutongeria wa mugongo, nwe Rigathi Gachagua, na kuthiria ntuku ithatu nao batigwatanire bwega. Ni muthenya wa narua, batongeretue mubunge wa ekuru, Karambu Kairemia, uria ugutumi mutongeria wa mugongo na munini wawe, nikenda kwona muthenya wa narua, County Assembly ya Meru na ngavana bakugwatanira untu buria bumbite kuthithika. Nkuuga ibwega mono Ameru nontu bwa utua gitio, guturingira kura, guturombera mwanka twakinya au tukinyite irua ri. Nkuuga ibwega na ti mwega Nkai. Ibwega sana, bwenderea mbere guturombera, twite tugitanairia ngugi o uu twi rumwe, nontu nio Mwathani nwa aikagia itharimo biawe. Na nandi, kuringana na MCA baba, batongeretwe ni Speaker Ayub Bundi, baugite bakethwa bagitania ngugi na ngavana, na kinya gutigiria bamukurukiria antu baria babaitire gukurukua nikenda kwona thirikari ni igwita ngugi. Kwou ankwenda kwira antu betu ba Meru, antu betu ba Kenya, ntuku ya narua i ntuku inene, niuntu mantu jaria twathire tuthiritie kiumia kiria kingi tukuthiria, na twomba gwitikaniria, na kuma ruuju rukiri, ngavana akethirwe ngugine mashinani, na akethirwe na MCA bonthe bandamene nawe. Kwou, Ameru bakaigua bena ugua kairi, nontu mantu jau jakumba gukinyanira na tugwitikaniria kabisa uria ngugi cietu igititwa ndene wa Meru kazi. Na sisi kama bunge letu la Meru, tumeambia gavana wetu kwamba sisi tuko tayari, yale ambayo yote yanahitajika kufanywa na bunge, wale mawaziri ambao hatukupitisha, wale chief officers ambao hawakuweza kupita kuletwa katika bunge letu, supplementary budget, na mambo yote ambayo yanahitajika sisi tufanye kama bunge, tuko tayari, hata kama ni kuanzia kesho, ndio tuweze kufanya, ku make sure that Merians do receive their services that they do need. Ya maingi itwithira twi na ara reserve, ngavana akethira ena ara reserve wenka, mara tweta micemanio, ikethira micemanio iu tutiweshimiana, lakini twitikaniria na ngavana kuuma ruari. Bau tukethira twitane twi kintu kimwe, tumwikie nau mashinani, twite twakane, tukaranie, twailie mirandi, twone Meru iwita na mbere bubwega. Na ngavana nontu kinya itairitite, ituite nende tukauga buria ngavana arauga maendeleo ikabati kabati, kinya turua maendeleo nende thaa ii kabati kabati. Antu aa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza auga thiri iji ni akwenda. Kuri antu baratura ibarine kuromba nontu bwa thiri iji. Murungu abutharime na abuthithie mantu jamanene. Itugwiritue narua nontu twina County Assembly ya Meru, tukurikia kugwatanira kiri mantu jaria jonthe tutiragwatanirite. Na kia mbere, agatigira milioni 10 iria cii mbajetine, MCA bagwita maturene nikenda baita ngugi, akiuga nibo bakethwa batongerete mbango juju. Baria turategana bubui tukurekanira, baria turakanagia kanyua tukurekanira, baria turetana mariitwa tukurekanira, na twetikaniria 10 million iria ciari kiri budget, nontu iciekithio kiri budget iji twi nayo thaa ici. aheshimiwa betu bageta mashinani, bambirie kurita ngugi, batethanirie kiri bursary, batethanirie kiri murandi mwanya mwanya, kenda tumba gutethia antu betu ba Meru. Amwe na bubu, augite we agatigira bageta na mbere na rwaria nikenda gutegera mbeca iria ikethwa ciitengwa wandi matuku twitite. Jau jangi itu tukabanga mantu jau jangi jonthe, kwou tukenderea kubanga twingwa, tukabumenyithia as time goes. Ngavana Kawira Mwangaza ethwe na uge ki baria batirenda kaunti ya Meru ithwe ikigwatanira. Na itukuuga ki baria batigwiragua aria kwina thiri, iborirue nontu assembly na gavana wao beta kwaa gintu kimwe, na tugaita ngugi tugwatanirite mwanka tutigire tukudeliver kiri kaana ka Meru. Kuuma ntuku ya narua batwa tukuromba Her Excellency the Governor na Mama Safi bacoke bete ki the Deputy President Honorable Rigathi Gachagua na the President wetu na waziri wetu Mithika Linturi, Minister wa Agriculture, bere President tugwitikaniria nandi Meru, utongeria bwa Meru bwewe kikao ndene ya State House, bakereze thina cia Meru. Na nandi aria tukinyite kia gutegerwa ni kwona ketha ngwatano iria iketa na mbere nikenda kaunti ya Meru ithwe kwona gwiti na mbere. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.